Jurista Sérgio Quintas kestiona membru Konsellu Superiór Majistratura Judisiál balun aplika ba vaga Tribunál Supremu de Justisa. Iha vaga Tribunál Supremu da Justisa no Tribunál Rekursu ne'ebé Komisaun Rekrutamentu loke foin lalais ne'e, iha membru Konsellu Superiór Majistratura Judisiál balun mós aplika ba vaga ne'e. Nune'e jurista Sérgio Quintas kestiona, tanba iha Lei Estatutu Majistradus Judisiais, artigu 172, define kona-ba kompeténsia Konsellu nian, iha ne'ebé membru Konsellu mak sei koloka juís sira ba Supremu Tribunál Justisa no Tribunál Rekursu. Tanba ne'e, tuir jurista ne'e, bainhira membru Konsellu Superiór Majistratura Judisiál sira aplika ba vaga ne'e sei hamosu konflitu interese. Se sira kandidata an hodi konkorre, sira iha konflitu de interese. No viola ona artigu 128 Konstituisaun da Repúblika, ne'ebé iha númeru 1 hatete katak Konsellu Superiór ne'e hanesan órgaun jestaun majistradu judisiál, ne'ebé iha kompeténsia atu foti, hatún no muda, no foti sa'e juís sira. Signifika katak Konsellu Superiór maka iha kompeténsia para atu promove juís sira ba iha Tribunál Rekursu ka ba iha Supremu Tribunál Justisa. Sira maka iha kompeténsia própriu ba ida-ne'e. Estatutu Majistradus Judisiais ne'e, iha artigu 172, iha alínea A mós hatete katak Konsellu nia kompeténsia ne'e atu nomeia, koloka, no transfere, no promove juís sira, no fó sansaun disiplinár ruma karik juís pratika infrasaun ruma. Ne'ebé kompeténsia Konsellu mak ida-ne'e, será que membru Konsellu balu tenke konkorre ba iha vagas ida-ne'e? Ha'u-nia hanoin, ne'e buat ida ke la loos, no ita lamenta, se karik sira hakarak konkorre ba iha vagas ida-ne'e, di'ak liu sira rezigna an husi membru Konsellu. Hatán ba preokupasaun ne'e, membru Komisaun Rekrutamentu Carmelita Caetano Moniz konfirma, iha duni membru Konsellu Superiór na'in-tolu maka aplika ba vaga ne'e. Maibé Carmelita Caetano Moniz klarifika katak, membru sira ne'ebé aplika ba vaga ne'e sei la envolve hodi hili kandidatu sira ne'ebé kualifikadu husi Komisaun Rekrutamentu. Sin, loos duni, iha membru Konsellu Superiór Majistratura Judisiál, na'in-rua mak konkorre hotu iha vaga ne'e. Sira na'in-rua konkorre, mas lei la taka dalan katak sira labele. Sira bele atu konkorre, maibé to'o ikus, kuandu komisaun ne'e hato'o relatóriu finál ba Konsellu Superiór Majistratura para atu deside, sira na'in-rua labele faz parte. Sira la'ós na'in-rua de'it, na'in-tolu. Doutora Mariana Tércia também nu'udar membru Konsellu Superiór Majistratura. Ne'ebé sira iha ne'ebá, iha, la hatene na'in-rua ne'e mak inklui ona Doutora Mariana Tércia ka lae, tanba juízes 20, tanba saida ha'u ko'alia Doutora Mariana Tércia, ami júri sira la fó naran, tanba 28 juízes ne'ebé ke preenxe 10 anos de experiência ne'e, 28 ne'e sira tama hotu. Signifika ke Doutora Mariana Tércia tama hotu, hatama hotu. I entaun, sira ne'ebé ke nu'udar membru, sira ne'ebé ke tama hotu iha konkursu ne'e, iha vaga ne'e, kuandu momentu Konsellu Superiór Majistratura Judisiál atu deside ikus liu, sira tenke sai, sira labele. Sira labele tama iha desizaun finál, tanba iha konflitu de interese. Ne'ebé momentu ne'e, sira-nia suplente mak asume, tama ba hodi deside. Sira ne'ebé ke tuir ne'e, sira labele. Totál konkorrente ne'ebé konkorre ba vaga Tribunál Supremu da Justisa, 38, no Tribunál Rekursu 28, husi kandidatura sira-ne'e, na'in-haat prokuradór, na'in-neen jurista. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.